Anjing ini bermain dalam air. Namun tunggu, wah, buaya besar mengintai di bawahnya. Namun anjing itu nampaknya masih selamat, karena rupanya sang buaya telah kenyang memakan seekor ayam. Anjing itu berteriak kesakitan karena kakinya telah digigit oleh seekor buaya. Namun beruntungnya masih ada teman yang menanyakan, "Bagaimana kabarmu, wahai anjing?"